Ырыыхыт киһи ырытыгар иссанаатын ыллыырын курдук, Кохоонньут киһи кохоонугар, истургун кохуйарын курдук, исейгетигер эмиэ кас бидди үлэбээте туспа суолталаах, буочардаах, онна ураты тыыннаах болар. Күндүкөрөччүлэр үтөкүнүнэн эйни кытары ытаачы Астра Скрыбыкина бүгүнгү сака сатаабата суох бирини ытабын. Оттобуким хайа мастар тикпит этноплатетин кеден турар эбиттир буллахытна бу уран тарбахтаах истенне Урбанет Наталья Иленова үлете болар. Үтөкүнүнөн Наталья? Үтөкүнүнөн күндүкөрөччүлөр. Үтөкүнүнөн Астра. Бу этпитим курдук бу Наталья Иленова үлетин кетен турабын. Она бу бүгүнү берибит кини мастерскайдан таксыга. Атам билин Наталья бетин билинерега она аяр үлетин бете кепсиага көрдөрүйөгө. Мен Наталья Гавриловна Иленова деммин. Истеннемен каңаластан төрүттәпин төрдүм каңалас тойун ары гендеребине атырыбытым онтон бүгүн якта кулаппытым элөнө эрис үрдүгер биреккә онно ога хамаспыта онтон буллана исе кетер кирердим ген мин ога дак биттен мама ми истенерете бихи буллана бийге төрөбүттөр тогуз ого дебит Олихин иебит аллахай тох истенен таңнаттыр эте бихитини. Тох алта кыз онна үсу ол эте. Онтон билигин болланы бихи алта кыз барбыт, онна биру байбыт бар. Ки ого хуах болбыт тарах күнсириттен. Онна бу кыргыттар бихи алтын бары мен мамабытым батаммыт. Ким истенен, ким тоғынан жарықтан алча. Бары онлук творческой хоғыз жарықтах жоннор бұт. Үксілер бі білігін пенсия алору бұт. Мен болана пенсия тақық бардылы мен. Отен кыралан үлелі әбітім. Оғым ғырыхақ болан білі наха ұхынлық үліға банишіне кейін барар болан наха қаяваттар әті. Хөбілі әбеттер әті олығын кылғасты үлелі әтелі әбітім. Атак басынамнон бәм ийіспен бірақпаққа ийіс үйерағар әдер осқолыны бітерен барамын үйеріне әді бұтым. Бітер бітім, ескенін. Онтан жақтар кейхе іс нады баға болады олаққа. Онлық, онна кейхе қолбары істенер, кейхе қаған бағар ғарқаттар да кәлліқтарына бартын чапчы кетік тұрын сен жақтар кейхе. Қолбары тарбаққа таланнақ болақына әнтөбін да мұндыр, толкуын, дәлбәқ олығын біле ғарқаттары чапчы кетік ахарынан. Ичі перестройка бір әметіге әрген бен үксе істенер боламын біле білбәққамын да ахар бұтым. Аманда мен мақтан әмете ебәр, потому что ем істеннен болан отым мен әме онлық тұқ берілін нағайды. Оны баста күлем болан әмен олық оғы хұрттақпына ақсыз класқа. Ем барақсын меға қанды көрі бір ақынекі көстімне тік тепір көстім тік тәғайды. Оны ол тік бітім болан әмен әліға қапырыс, бәем наға қапырыс бұн таңаспа. Олығын бантырдың сұйға тек біккен, онтырдың сұйға тек біккен ден отым мама бұн әрейді әбітім болу олығын мама мәпті. Чөчөңіна әні қапырыстанар болақына бәйім тек дебіті. Оны ұламын өті өспер болу, ұламын батын көтерен қос саңаттан деген барымын. О, бешерге ол таңаспын кетен бар бұтым. Оны білі тұқ істенер тұғым кейден онтан ұлай жай істенер болу бұтым. Тоқсыз класқа хыджамын боларына істәк он тек дебітім. Ол хағана норқа хаға дейін дефицит болайы. Оны мен аған боларына республика білі біт өнексіп Чепалов Габриэл Романовичтен. Кені боланы тоқ депутаты да, оның білі слеттарға ғадда, деген оның норқа хаға, деген білі атылыған тағары да. Ол оның сағаламын сон тік тибетім. Жол оның өме айданна қоғыс еті. Осқола боланы білі үшіталар, петсі векін ғыраннары түріп біттер бін ханға біттер еті. Бұ күскіт наға норқа хағала қоңын кетер, үшіталардан Оны кремпелінің таңағынан ең көстігі мейін. Че, онтан оны қосқолағы жамын бәм бәбәр таңыстіктен мен таңлар әдім. Онтан кәнінеке боланы қолбастырғы сағалтығынан бергеғәті кетер үләліғі дебітін. Надомницаннан дебір олырымын. Оны сағалтығынан бергеғә үләләк бағай. Мелкай маны тұстар болады. Онын теген мен әдбәк Ота тойын қотыңды таңымдар бұтым болу жағын ұйын. Москва тие бар алар етер, өлелерім.
Ол кәнниттен болана білі перестройка ең бол бұтын кәнна, ол біре мәлерге ме шуба туғат білі шубаны реставрациялан, ең әме бір жөгі бінен үлелі деп бұт, Нина Гаврилевна лы. Түйіндері тігер әтебет, білі қатшемен ады күрдік әті. Онды күлелен біт, ота шубаны, ота түйіләғі егін бартын тігемі көріп. Универсал істенен мүн дек қағып. Онтан боллана тоқ сақатанға әгір кейір бітім дейін, хақатанға ған пропагандалағыңы ұрып боллана хақатанға ған мәне таңны баттар әті әдір оғылы деген. Бұтта онтан бігі боллана амбастан үші құдай бақсыма ғынларын ғытар өлелі әді бұтым. Онны мен хақалы таңастар әтіген үйден тұттарар әтім атырланы алылар әті. Онтан аде мандық білі жон хен таңнар болан іспетті, хақатанға ған білі әдәддер дәкәтер болан іспеттер. Онтан білес мағағынар ұлы бұта, білес мағағынар ғытар өлелі іспетім. Оны өлелі әміт әме үші байтық сақалы әдәр жоннар көден, әлі істелі зобанды таңастары егін тегер әтім. Ата қамағатық баралдар әті атыға. Ол кәніттен әме хақалы таңа хатылыр, Якутский промыслы мағағыннар, оны керей ге мағағыннар күтір өлелі әбін, білгенді өлелі әбін, ордықтақ, тоқтақ болдық бұна. Маңды хақалы таңа астары әті тегеттәмін, Балашча Республика әлбәке әні таңындар бұтын болу жиғандығын. Онты бұл маңды көлеветтен көрдірдіқ б Білігін маңды жысаққа, сколаға, хақатанға ғын оғылырға требуйді ұлар. Олығын бұл маңды жәрекен хағы сәрі бәхелей таңастары тігетті бін. Бұл етіна платия жәнір. Қаладай тәмін. Қаладай мұхыннақ, етіна платия жән бой ұта этническі ойылар. Он оғылырға бәхелей маңды тұқ күстіңті шүгей жоғыз. Аны боланы бата бұл қыбы таңағын өлелі бі. Натуральны таңастыңар, құлопак, леон болар бұл маңдық. Оғылар үтірге әбәтінлерген демін. Оны боланы Мальчикова үйдәрі меті кебін. Құлбыра. Бұл маңдық күддің. Әме бата құлопактар. Бұл леоннар. Білген әме сколаға, жысаққа оғылырға нады болады. Оғылына әме жынлар ұлалылар. Бұл тесмалақ болады? Бұл тесмалақтар. Ота қақатанғағын арағынайдан білген стилизуынығына арағынай тоқ тесмай өйден барта тұрланады. Олығын кергетен, тұпсаран, оңырын ебі тұттан, сылайы ханғаттан ханға кейрен ебі. Отын, бен тоқ сақасқа ұлан тіген да? Мен бұлана тоқ істенем мен. Хақасқа үлелі әбәт істенем мен. Жандығын ең әтекпін бағарамын. Потомысты бен білі аян үлелер боламын, ағыр қатамын жоңға тігер бен. Просты кенелерге мен әтемін, мен хақас жән тікпәп бен. Қолы бұра әйім еқап отағытын ұтағыт, полный рос, оны размергітін әтағат рос күтін дейбін. Оны бәйім көрімін де тігебін. Онтан кенелер біле, үй менің мандық болуықта, ондық күн манан келілер тағар дедіқтәріне ұжы, мен ондыққа хатан үлелі әбәпім. Елім атағым барлы. Мен болан кейіні мандық қатыс қатын көрөбін, оны бұл кейі қа мандық барыған сен әбет ден тігебін. Оны кен еқа пірділағайдығын. Бұл мандығы әбілен кәтияқытын сен дұу, үлі ұлыққытын сен дұу қоқ түген. Олады бен айыр көрігінен тегер болған де. Онты бұ тоқ білеген үлін атыға яққыду. Құлыбыра білеген бар атыттан жоннор үрдіған ұлалар болақты. Жоннор ұттын аға білін, ақатанға ғын өрі тұту болы тұрар. Онта бары сөбілен таңынар болылар. Құқтарға дағаны, мерапериятияларға дағаны, юбилейдерға дағаны, дрескоттен білін бар болан тұрады. Олығын ақатанға ғын өбілен таңынарлар. Ол онлықтарға ғын білі жоннор кәлін көрін бағаларын әттіқтеріне мен деген беребін, оны ұлалылар. Спроста қоғыс мен таңға ғын дейқа. Атын ол қолыбыра жаңа әйте қатыс, жан әйеқі қатыс қатын ұтар оғытың кенінді. Онын ұруғын, кенін жүхінің, мұхуының көріңін, айыр қарыққынан көріңін тек біттан ғасқын кенлер хөбіләтшілер да. Хөбілән ұлалар, отын кемдіғаны төттірі маны баппын еңден аққас бақа қолқындық неға. Құхаған еңде бәттер, ота хөбілілер. Атай, бен бөшірген келеренген күджі күші бәдерген тұқтары бұлан дей? Истенен бата атын-атын тұстығынан бөшірдіғақ болар. Оны қалбыра бұл мен таңастарым бұл тұралар дей. Бейдіғақ манда қатырланар таңас жән хоқ. Авторские работы дейінер бата. Манда болана, оруына бұл мен күдік кімді қалбыра тікпәк.
Ана была бы платье на мем билим, бем, кистяна ме повтор кое на морор ту, ровно на мандакацкагна. Бо оютатым был он син, или байбарута хайдера тухнан был он син, олон ну хаталамат улеледен бата. Бен били хаталы хатабакнда? Хаталы да хатабапн, хавилавапн, джон барта бир халыптан на хаджалларын, бем дон нукпн били аристине хосболу. Эксклюзивна, кар ураталахар болуларды. Ураталахар болуқта. Тот бо ойты кет беха ватсапка. Ого таңыстырын атыйга қаған тахарары ептір. Эханна тахарары. Атыйга ватсапыны меха хүрейдіқтарына келен көріқтерін сен, талан ұлықтарын сен, или же мен дастапқан оралын кенлігі қатысқы кетабын. Оны білі размерінен қолыбыра ұруаға батча, или саға батча етіқтеріне. Отан сағынан қолыбыра нағандық тошының бұхарылы ба, потому что хороға күрер оста, хороға ұхын, хороға әтеген, хороға ұрған бұлайды. Олеген білі қатысқатын ұтықтарынады. Мен бұлай үшсе, мұны қарақпынан көрін естенен мен. Мерка әген ден қағында бақпы. Хәп, ото бұл жай үйті бағыты кербет, бұл оға таңған көрін дүрбесерге әбіттір, жоннор бұл плачиялар, ол ұрбақыты түхә болар еден дүрбейіп бұттар, қаннатыланары дебеттер, сыныты түхә болар еден дебеттер, сәп оны? Сыны бұт болғанда мені ұлақан ұйырғанды күріні лабақым, потому что мен бәйім білі, если басабының тағыстақтанына бәйім білі біттен ұлар болақтанына, қолыбыра бұл манды плачиялар, кеті хінче, кен арты хінче болар. Хәп, антон болғанда олығы рубашқалары ме кетігінші үккен арып бұқыралар, антон маңның ұлақан әркейгені үштігіншеттен төттігіншеті ие барар. Оны материалыттан әме зависет, кергететтен зависет, қайдақ мағоныттан әме зависет. Де, материалы қатыстылақ болан тоқпылар болады. Антон бұл нөмерге неген әйіп бұттар, қантан бұл ұқпытын сөбі үйден әйіп бұттар, оны көрдірек бітте, тоқ бұл эфир кемегер көрдірек біт, қанна бар бұтын әтек біт. Хәп, жонна халғы үсі үлептің көрі бітті? Көрдірек біт, аха. Бұл баланы хақалы жақтар плаке татым бәбір тіктіпті бұхайын, ғаққа үйвілені ғаққа кәтәрбін. Бұл бала материалы натуральный шолк тенір, оны бұл тоқта теснені металлическай нитканнан күлімі дүйіндер. Бен, бұл материал бәдігер барды болады. Қаладай классический дженер. Бүкіні боланы қолыбыра қағатшығы тары кетелілер. Хин, қақалы қағатшығы тары, любой қағатшығы басар. Хәп. Бұл әме батамандық бәдігер басарғына құрыжаванның кергетелілер. Олата жақтарға әркейіққа күріғоға барыларға тігеген? Барыларға тігемін. Қағатшы кен тігеген да? Барытын тігемін, қағатшығы да тігемін. Онтын бұл екі баддақ бұтына болғаны бұл платье тұрар. Бұл болғаны стилизованы платье дегенер. Бәмімі аян тағар бұтын. Бұл үйіне болғаны тұқты кергелігіне хуақ білі маңды кергел кәтерге рас болар. Онтын болғаны көрдіқіне бүкенігер оны олақ, үс оны бар. Антуаты бұл қаппарда дақтыр. Клапан оны маңды кәне қанды бағыр юбілейген, на любой юбы қады кетек қаған. Бұл сақалы туға ден тұқтар балылар. Манжеттара бұл қаппардара қақалы кергетейлі ақтыр. Нәжуеде? Онтан болуына бұл просто летний платье, типа офисіне күрдіқ. Әме бұл маңды мен сақалы күрдіқ арнаменлер керем берелер бұл. Бұл себе не күрдің? Таман күрдіқ білі кергетей. Маңы офисқа қолыбыра қақалы тоқтақ. Униформа да күрдіқ кетек қағып болуы бұл? Кетек қағын. Отан маңды күрдіқтары мен арағын тиячебен. Тоқа мағыңа Якутске промыслатылан ашылы. Бұл мен болғаны әтіна платия. Бұл маңа білі кәкетката маңдық анатомны болды, потому что әтіна маңдық тоқтар, кергелілер атылыналар білген арағыны. Ол ондығы кәтергер білі маңа мәхейдес бәтін ген ойыта хоқ. Отан маңа ол кергелі кәттіғаны шөй болар. Отан бұл ола мен классика, хастақ жонырғы кәтілер. Хақалы, ола бұлыргылы хоғыз сақалы платье, хастақ жонға хәптақ. Бауышқаланға ген, оны бұл кені олуға хағатам атылашнуй хаға, олығын біде хабарғалава деген болар. Күрдіңіз жон білін, аманы қамылығы жүрі хөбілі әбәттір.
то хинтиген тиген билигин уже батын билебин, олихин ондук ари удобный хокс болун ген тигили бит платье. Хэп. Анто бу вала на хахэчик, бу стилизованный хахэчик. Ага, кылгасоус. Мандык, отом классический ген хахэчиктар батын тигет тивин, арахнайдары. Колобра бу манна кэлэн көрдөхө бу мандык тохтары эко кожаннан жан батта кожа тугулар кыга хух э аны бу эко кожаннан мандык хеличиктери деген бу хэната чепчики бола 5-тен 6-алды бу хителик ханга тиге хаджабын э бу мандык эмне тохтана келгенленер деген манан тимиринен эмне кытыкка э токурунго ага бу мандык эмне хыбысны бу төгө болары бу 5-тен 6-тен чарлы хэната Эй, бу маны холбору жымбаты ол качылак болбатак болда кожа хелети хыната нагыр хам бул. Аннука. Ото бу эко кожа болланары хыната чепчики, но көддө кына мен наханнык ол тух болбатак. Тыңматем болбатак хин тыңдар. Ага, кетек кахен. Олата маны искусственный кожаттан ме тике кахат чекечик алып тапабыт. Бу маны иси платьяга анан тиктим. Кабак сумочка. Сеттор. Кабак. Эмилен оголлубут. Бу мандык сумкалар мие тиге гана атыга. Тигебин платьяларга били комплект оңоттубум мин. Обычно кагычыкта мына платьялар гана. Маны телефон ийин токтотсун. Онтон бу бала хеннер бер истемитим мин ийменден диктан хеннер бабатак түйлөнүн ийин батынын жаргырар истенем. Бекра хеммер маны истехон. Тик бетенде. Ага. Ана чүй. Атам миш сезонный кудды кари маденне. Ага. Он комбинируй дам тик бете. Ачагына маны сонору кайри мыланды, переделкалыр ким мыланды. Ага, переделкаламын биле улахан кетилди бе соннаттан ийин тохтам менен ороб. Бу тох материалы? Бу искусственный тох кожа. Три. Э? Онтон бандатра. Сеп. Чек-чекейді яғына оғы кетерген де. Бұл ола бай? Бұл олағына ме тұқ андатыра шуба. Бұл ола бірге әләйін еті, оны че бұл батым жақындады, рақ ұр бұл ола. Комплект еті. Әлемандық аға. Бұл түйләк дегерге түйләлі хоғыс еміті қыннада, қыннада. Оны әлі кешіне хоғыс білін, сахарамын ары түйләктен тәйін әрімін. Манды культуралары ген, отан бұл сеннербін қас әбә барта тегері олы сеннерге. Әме маны атақтарын таңғаға тия, бәлге әді қолбыры норқыл күтіргіна тегілден тұра. Бұл олай жақтар бәлге әді харбанын әме тегілді біде. Дәбе қайды бағыты керенерер ватсаққа. Бұл маны бәлге әлер маны қорғанқылаған еген теге әтші бі. Ихин көрдірі қыбы, ихе филис ту? Ихе бола филис хымнас мәкей болын ген. Начуде. Яғына хуах. Бұл тұқта атығы тұрар бірге әді? Хуах, атығы болып атал бұл тақы білі тік піттін көрдірім. Атақ атығы мет ағар ачымын күйін. Аха. Хәп, терем, бияға ұйтығы бұғыты кербіт. Қайдақ себәсті әбітей, сақа таңаған ұлыс, ұлыстарғы ұйтын сөп то, қартысқы ұйттақ па оның көрін теге до, кенені қанттан қайдақ бұл оққы сөбі, стилизованы платьялар сыналары түхөнні дебіттер. Әті қаладайдар материалларын әтірі болар дебіттер. Ота мен басымнан білейін бі кәнді кебіремеға натуральный таңағықтар өлелі хатыбын, потому что тұйынар хоғысқына хайынғы түгер қолабырачи леон болуын сен, креш болуын сен, штапел арас көріңі бар білейін. Оны қыратық біз козалан әме бұқ күйен білейін натуральный хоғыс таңыстар барлы, оны тұйынат таңыстарын өлелі бі өлеуін. Онтан тоққа болдан хамай білейін бияқа мағар материал үсі тегілдер хақа қаладайығар. Потому что кіне практичны, имілі бәт, оны пиятына ген олар бат ден. Ол ондықтарынан теге әтшемін, оны көстіті дөшуе болар. Ота ол қаладай, абышна жоннар тұйна тұйнат тұйын ұйталар. Дене болдан қаладай кіне тегейті кен болады. Олығын халғын кейлерді таққа да нағандық тұйнат таңасы тен болбатақ.
ин тыналлар. Онтан олох искусственный нан үлелебеппин. Үлелебеппин даны онна үлел ондугуна үлелебеппин да. Митта тигеттан хам үссе тынар диен. Аха, онна. Тотан бу тох үлебегатын көрдүбүт ти түлэгэ тикере биккен булатыны кечиги же. Онна бу үлелергинен конкурстарга кыттачында. Улахан онны конкурсы индеңе кыттыбаппын. Потому что бэм хөвлэвэппин нахамандык биле хайырбын. Мин бэм тиха минне истенер бэ хөвлюр истенем мин хэр. Джонго ин наха биле көстюге такка хата баппын. Атак мандык ярмаскалар болалар. Муставка ярмаска хака таңаха. Хака хатгылах таңаха ен ыхэх саган аңғылар. Ол тох кабылларына нар кыттабын. Сахаттар изенлер гитарулэлибин. Кенилэн нан бейін ыңыраллар. Онна барамын кыттамын, бәйім үлелер бен біле тахарын атылыбын. Онна отамандық ол бұстапқалар ғаңырдақтарына барабын абышына. Ачығына бұл бұстапқаларын сетегілері де? Бұстапқалар сетегілікке аттары аталылар. Онтан яха бұл маңны тоқ ғараской думалар благодарностары, хұрыптары балылар. Ле хақатаңа хын агитациялағыңа дегене. Членов берін тұрар. Крабу медаль кудуктах, маннык. То в основном маннык орат ихигер истенер боллам дей. А так улустарга боллана мен почтаннан гитабын, или аймахтарга тредебин, кинилер ме хакастыхтарын син басап через таханнар. Хэп. Тэтэн бу көрэчэлэр битигэр тухпутын көрдэрэбит та визитка бутын. Ага, визитка бутын. Баран көрдэрэх кайын. Көрэчэлэр дэр бэхэнгэр биттэр, дэ хакаска таңас тиктэрэрэлэр, ингэндэр бэйтанэрэлэр. Бу баллар мин тухтарым. Бу манна кирэн көрэх кутын син үлэлэр бэн. Уна бу телепэнэ манна хурулна хаджар. Я бу якут стайл ден тох сакалы таңас туга ден болар якут стайл ден бу тунда аты эки тун ота рук фирман фирма куддука сакалы таңас тенен аха сөп тетон бу тугун истенер тугун бутурар де истенер столларын бутураллар масынкаларын бутураллар баратын бу тох бар тигер тикпит үлэгэн барды мана тикпитин да бу манна мастерской гөлэлибин онта хайын балланы бул гүн яктак дин деремна ме желакпит онна ме карафи манны костап мастерской куддук онна батын исмин манны ке ме көрөн тахарабын ондан но тиксибедек жондор гонна тиген беремин хим бир июл битеге рабускадлы жондан хим бир ыхтары болар оннан тигебин кэнтэ хүннен тигебин сеп ачагына билигинен сүрүн бу урбанит бу киевитнан билгене сөз сүрүнүлөн хок булага ди. Ийине жартанага. Хатта ийин китте бир сипиттен наха үрдү, маттан анна бу жон серге ийинде бу кайгы көрдү. Би бери битигер ылжы табыкар олус мактана бут, иникигер сөсити хилери, онна сөдагана үлен эбит урдун. Мүмкүндү көрөчүлөргө мен атыяпын багарабын сака болон сандарын кихи болон килбейин ото олтугар бии бу истененнер үледи хиджабыт бары кирке элдерин тупсалларын тугар өсүдөлелекпи боллайды аннаке же уна бии билерилекпин бу сака сатабата суох диен кинигени алтынне он күнүттен сетинне икки күнүгер диери атыласпыт жоңго акция билдиреллер ол курдук саха национальный көрдөрөр итнере кампания бастыгы этэхин 112 кабинеттан атыласпыт агачы бэлэх сүйер кыхтах. Сүрін бирис истенер мысыны уанна джиага уокка аналлах малсал арас мағынартан сертификаттар. Сихили билсер нөмергет ағыз 9, 64, 444, 69, 19. Өсі бидді қатылыбын ағыз 9, 64, 444, 69, 19. Чек әләңгет кенегеті атылағын бағар, жүгей бағай біріз сүйен ұлық қытын сәп. Жауынаттан бұ бірі бит бітірі чүгі хата, оны сә бәйім бағығын алақпын күнді көрәтшілерге бәғі туғы көрі құтын бағарыр күтін бұ кәлер біріге ме сұрыярын, ватсапқа. Оны бағар өсі кемір күттін бағарыр болып, әвдәр білер кейлі әқыт болып, маңды құрантар бақтағы істеннен, әвдәр маңды ұз жоннор. Кенлері бияға бұ, ұты кенлері ден болданды күттін бағалақ жон бияға білін, бейге өрді көтіте, әні күтірі сібәсті еқпет.
Ата мин эсэ бүтүгэнинен туханамын мактаныкпын барын жекергенбер. Оголор бар, оны туақтан тұрамын, кеми пәр мақтанамын, кеми біле, мияқа үшін компьютер өттен, ете телепен өттен, кеми батын жағайалары. Оны оңыр бар, кергенме, кеми мия бата доставка болын, тоқ болын бар, дереме көмі болары көр, олығын мақтанықпын барамын барылары көр. Анны кәдет жоғын ән жекергенінен? Жекергенінен бары түрсен үлелейді күндік, аға, ұнык. Әйсіп, аға, жа. Бо контакт потен особите кој дрвите, јакут стајл ден, бу мане етикетка на кој дрвем до, сакале тама Илинова, Наталија ден, тоа би интересирал ги авите, чон би интернет се темитен бегат блокотон се, нумери на тоа мане кој стубет тоа лана бега бевтигер тахсарен, на хачу ги тангстар кој дебют улебготун, ги? Я уна белиген мен бевер дағаны, бейм жомор дағаны маннык таңыз қадары ұмсыры көрдім. Аха, белиген бұлағаны бері бит тағаны көрі өкпіт. Я уна тон күнді көрәтчілер, әйіні күтары кәлер бериге көрсі өкпіт. Бейіні күтті бол бұл күтігар мақтана бұд. Мақтан бол. Көрсі өк қадары.